Nyob zoo nej tsoom phooj ywg sawv daws hauv Facebook no na. Kuv tus Face hu tias Vim Kuv Yog Hmoob, ho kuv tshooj YouTube hu hais tias Ntxhee Nyaj Channel, kuv li live hu hais tias Xav Yog Tus Koj Lub Hlub na. Nej xav ua kuv phooj ywg hauv Face no los nej mus thov kuv ua phooj ywg hauv Face ces kuv yeej txais nej txhua tus li na. Thiab nej kuj mus nias tiv tam kuv hauv YouTube no thiab na. Kuv tshooj YouTube hu hais tias Ntxhee Nyaj Channel no. Yog thaum nej twb nias tiv tam kuv lawm no, thov nej kaum like thiab kaum share rau kuv tshooj thiab na. Kuv tshooj hu tias Ntxhee Nyaj Channel. Thiab tsis tas li ntawd los nej kuj xav maj thov kuv ua phooj ywg hauv Facebook no kuj tau na, kuv tus Face hu li no. Nej mus nrhiav ces nej add tuaj ces kuv yeej txais nej na. Yog tias thaum nej nkag los lawm nej kaum tiv tam rau kuv thiab os, kaum tiv tam, kaum like kaum share rau kuv thiab na, ua tsaug ntau os. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov phooj cov ywg uas nej tab tom nkag los mloog hauv kuv tshooj channel no. Zaj dab neeg ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug niam tais nyob rau lub zos hauv teb chaws Thaib no xwb. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias Koj Siab Phem. Tus niam tais ntawm no, nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 60 xyoo lawm. Nws muab tuaj rau kuv, nws hais rau kuv hais tias lub sij hawm thaum lawv nyob lub teb chaws Nplog, sij hawm ntawd nws muaj li ntawm 3 xyoos, ces nws txiv tseem tau tso lawv tseg lawm. Nws niam thiaj li tau tso nws rau nws pog nws yawg, nws niam thiaj li tau mus yuav txiv tshiab lawm. Tau sij hawm tsis ntev li ntawm ib ob xyoos xwb, nws yawg thiaj li tau tso lawv tseg lawm thiab. Ces thaum nws yawg tau tso lawv tseg lawm, thiaj li tshuav nws ib tug niam dab laug thiab nws tus dab laug nkawd, nkawd thiaj li tuaj tos nws mus nrog nkawd nyob. Dhau los mus ntawm ob xyoos, nws yog ib tug khaub ntxhais uas muaj hnub nyoog li ntawm 13 lub xyoos xwb. Nws yog ib tug ntxhais ntsuag uas txom txom nyem heev. Nws niam nws txiv tau tso nws puag thaum nws qhuav muaj 3 xyoos xwb. Nws los nrog nws tus niam dab laug thiab dab laug nkawd nyob los nkawd tsis hlub, nkawd niaj hnub ntiab kom nws mus nyob tom teb. Nws tau quaj heev thiab nws kuj tu siab rau nws lub neej. Dhau mus ntawm ob peb lub xyoos, thaum ntawd nws tiav ib tug me nyuam hluas nkauj muaj li ntawm 15 lub xyoos. Ces txawm muaj ib hnub, xyoo ntawd yog xyoo uas noj peb caug lom zem tshaj plaws. Nws thiab nws cov phooj ywg lawv tau mus koom lub siab peb caug nyob rau hauv ib lub zos. Sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas nws tuaj ntsib tau nws tus txiv los yog nws tus txij tus nkawm. Nkawd tau sib hlub thiab nkawd sib pom. Nws tus txiv hais rau nws hais tias nws tus txiv nyiam nws heev, es seb nws puas kam mus ua nws tus txiv tus poj niam. Nws teb rau nws tus txiv hais tias kuv yog ib tug ntxhais ntsuag uas niam thiab txiv los tso puag thaum tseem me me lawm. Kuv nrog kuv niam dab laug thiab dab laug nkawd nyob xwb, es seb koj puas yuav yuav tau ib tug ntxhais ntsuag zoo li kuv. Sij hawm ntawd nws tus txiv kuj teb rau nws hais tias, koj txhob poob siab, txawm hais tias koj niam koj txiv nkawd tso koj puag thaum tseem me me lawm los koj los nrog kuv nyob kuv yeej yuav hlub koj. Sij hawm dhau los mus ntawm ib xyoos, nws thiab nws tus txiv nkawd ua nkauj ua nraug zoo heev. Nws los tso tsis tau nws tus txiv, nws tus txiv los yeej tso tsis tau nws. Nyob rau lub hli thib xya, nws thiab nws tus txiv nkawd thiaj li txiav txim siab sau los nyob ua ib txij ib yig. Nws thiab nws tus txiv nkawd ua lub neej, nkawd yeej sau siab sau ntsws los ua ib lub neej kom zoo, kom teb chaws muaj kev vam meej rau nkawd. Tau los tsis ntev, thaum lub xyoo 1974, yog lub xyoo uas teb chaws yuav kub ntxhov thiab yuav tawg lawm. Lub sij hawm ntawd nkawd muaj tau ib tug me nyuam tub, nyuam qhuav muaj li ntawm 10 lub xyoo xwb. Ces lawv tseem tuaj sau cov neeg hauv zos kom mus ua thab ham. Nws tus txiv thiaj li tau sau nrog mus ua. Nws tus txiv thiaj li tau nrog lawv mus ua lawm, thiaj li tseg nws thiab nws tus tub nkawd nyob nrog pog thiab yawg, uas yog niam pog thiab niam yawg. Nws tus txiv tau mus ua tub rog li ntawm peb lub hlis. Sij hawm ntawd, nws thiab tus tub uas muaj 10 lub xyoo, nkawd muab tis npe hu hais tias Sim Nuj. Nws thiab nws tus tub Sim Nuj nkawd niaj hnub mus ua teb khwv nyob rau tom lub luag looj luag loo xwb. Dhau los mus li ntawm lub xyoo 75 uas yog 1975, yog lub xyoo uas lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus, ua tsov rog tawg tag. Niam txiv laj pej xeem nyob txhua txhua qho yuav tau khiav mus tsaws luag tej kwv tej tij. Ib co kuj khiav mus xyaw Nyab Laj, ib co kuj ho khiav mus nyob rau sab teb chaws Thaib. Sij hawm ntawd tsis muaj txoj moo, nws thiab nws tus txiv nkawd ua neej los txog li ntawd xwb. Nws tus txiv thiaj li tau tso nws thiab nws tus me nyuam nkawd ua ntsoj ua ntsuag ntxiv lawm thiab. Sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas lawv tab tom yuav npaj yuav khiav. Ua li cas tseem muaj ib tug phooj ywg uas yog lawv mus ua thab ham ntawd los yog tub rog ntawd, nws tseem dhia dhia tuaj txog siav qhawv qhi, txawm tuaj hais rau lawv hais tias, Neb tseem yuav mus dab tsi na? Os, wb yuav mus tom teb no dab laug. Es ua cas koj twb los txog ntawm ko es ho tsis pom meej los? Lub sij hawm ntawd tus tub rog uas yog tus txiv tsev ntawm no, tus phooj ywg, nws quaj heev, nws thiaj li tau hais rau hais tias, Niam tij, tij laug twb tso peb tseg lawm os. Twb yog peb mus es tij laug tsis ua zoo saib es lawv tuaj raug tij laug es tij laug tau tuag tom tshav lawm. Sij hawm ntawd tus niam tsev ntawm no nws quaj vau thi, nws lub siab lub ntsws lwj tag nrho, vim nws niam nws txiv los tso nws tseg, ua li cas hnub no los nws tus txij tus nkawm ho tso nws tseg lawm thiab. Nws quaj heev, vim tias lub sij hawm ntawd yog ib lub sij hawm uas phom sij heev. Nws thiaj li dhia dhia mus rau tom niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li mus piav tej teeb meem no rau. Ces niam pog thiab txiv yawg kuj hais tias, Me nyab, tsis txhob xav, yog me tub ho zoo li ko lawm los cia peb mam li tham seb yuav ua li cas. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tau mus thauj tus txiv tsev no coj los tha. Lawv tha li ntawm ib ob hnub xwb ces lawv tseem coj mus sim sav los yog coj mus faus lawm. Sij hawm ntawd nws lub siab lub ntsws ces lwj tag, nws yeej tsis paub yuav ua li cas. Nws tus me tub Tsim Nuj thiaj li hais rau nws hais tias, Kuv niam, koj tsis txhob quaj os. Txawm hais tias kuv txiv mus lawm los tseem tshuav kuv, es koj tsis txhob quaj es kuv mam li hlub koj kuv niam. Sij hawm ntawd nws los quaj, nws tus tub los quaj, lawv tsev neeg niam pog txiv yawg, tej muam tej yawm yij los yeej puav leej quaj. Thaum nws tus txiv tseem nyob, nws tus txiv yog ib tug neeg zoo, pab kwv pab tij, ua noj ua haus, hlub niam hlub txiv. Nws yog ib tug tib neeg muaj koob nto npe. Tab sis txij li thaum nws tau ncaim lub ntiaj teb no mus, tus niam tsev ntawm no nws txom nyem heev. Lawv thiaj li tau muab nws coj los txis rau ib tug kwv. Tus kwv ntawd kuj muaj hnub nyoog yau tus niam tij ntawm no li ntawm 5 lub xyoos. Thaum ntawd tus txiv uas yog nws tus txiv thib ob no yeej tsis kam yuav nws, thiab yeej tawm qhi hais tias, Nws tsuas yog kuv tus niam tij xwb es nej yuav cia kom kuv yuav tau nws li cas? Sij hawm ntawd lawv tau muab hais ib co muaj ceem kawg. Lawv hais tias, Peb tus nyab no yog ib tug nyab zoo, yog koj tsis yuav nws peb yuav plam ib tug neeg zoo mus lawm me tub. Sij hawm ntawd niam pog thiab txiv yawg, tej kwv tej tij los yeej puav leej tuaj hais. Ua txog thaum kawg nws thiab nws tus kwv ntawd thiaj li tau sib txis coj los ua niam txiv. Thaum lub sij hawm lub teb lub chaw tsis tiaj tus lawm, lawv thiaj li tau khiav ntawm lub teb chaws Nplog los mus rau lub sab teb chaws Thaib. Tab sis muaj ib hnub ces lawv twb khiav los yuav txog ntawm ntug dej Nab Qhoom lawm, tab sis kuj tsis muaj xab moos. Nyab Laj muab lawv caum tua, lawv khiav ua sab ua sua. Ua mus ua tuaj ces haj tseem muaj ib txoj hmoo uas lawv tau los sib ntsib. Tus niam tsev ntawm no thiab nws tus tub Tsim Nuj nkawd thiab nws tus txiv tsev uas yog tus txiv uas yog tus kwv, lawv thiaj li sib ntsib. Sij hawm ntawd lawv thiaj li rov qab los sib ntsib, lawv thiaj rov qab sau los nyob ua ib puag dua. Thaum ntawd ces yog ib lub sij hawm uas tsaus ntuj lawm. Lawv thiaj li tau los pw thiab los so ntawd. Thaum lub sij hawm lawv khiav tsov khiav rog mas txom nyem heev nawb peb Hmoob. Mov los tsis muaj noj, dej los tsis muaj haus, mas txom nyem kawg nkaus li na. Tus niam tsev ntawm no nws sau tuaj mas nws quaj kawg li. Thaum lawv khiav los txog ntawm tus dej Nab Qhoom, nws tus txiv thiab lawv tsev neeg kuj muab nyiaj coj mus yuav plab yas coj los. Lawv thiaj li tau la ntawm tus dej Nab Qhoom ntawd tuaj mus rau sab Thaib. Kuj muaj txoj hmoo nws thiab nws tus txiv thiab nws tus me tub Tsim Nuj thiab nws tsev neeg lawv thiaj li la tau tuaj rau sab teb chaws Thaib no lawm. Lawv tuaj nyob hauv lub xoom Vib Nais. Thaum ntawd nws tus me tub Tsim Nuj twb tiav ib tug me nyuam hluas nraug 15 xyoos lawm. Sij hawm ntawd lawv los ua neej nyob rau hauv lub nroog Vib Nais, los yog lub xoom Vib Nais, uas yog muaj peb Hmoob los nyob coob coob kawg nkaus li. Nws thiab nws tus txiv nkawd ua neej los tau muaj ntau lub xyoo lawm. Tau tsis ntev xwb, lawv cov thaib los yog lawv cov nom cov tswv tseem muaj lus tuaj hais tias lawv yuav muab lub xum vib nais ntawd lawb mus, es kom cov niam cov txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub zos vib nais ntawd kom kav tsij mus ua ntawv, tus yuav mus nyob rau sab teb chaws Amelikas los kav tsij mus, tus yuav nyob nrog Thaib thiab cov yuav mus tim Nplog, yuav rov qab mus rau lub teb lub chaw qub los yeej tau. Nws thiab nws tus txiv nkawd thiab niam pog thiab txiv yawg tau txiav txim siab tuaj rau sab lub teb chaws Thaib, tuaj nyob nrog Thaib mab suav. Lawv tuaj nyob rau nram lub nroog. Tus niam tais ntawm no nws hais tias lawv tuaj nyob saw mab saw suav tau tsis ntev xwb, nws kuj muaj nws tus txiv no ib tug me nyuam nyob hauv plab. Nws tus txiv uas yog tus kwv lawv muab txi ntawd no tseem tsis xav hlub tus niam tij ntawm no, nws thiaj ua hnub ua hmo yuav nrhiav ib txoj hau kev mus yuav kom tau ib tug niam yau los. Sij hawm ntawd tus txiv ntawm no nws tau ua luam thiab tham hluas nkauj tsaug zej tsaug zos heev. Nws yeej hais tsis tau ib los li, yog hais thaum twg ces yuav npav qhov ua ntsauj nkaus nkaus xwb. Tau ib lub xyoo tom ntej xwb, nws tus txiv ntawm no yuav kiag tau ib tug niam yau los lawm lauj. Sij hawm ntawd ces nws yeej tsis pom qab hais, vim nws yog tus niam tij uas lawv muab coj los txi rau tus kwv xwb. Nws yeej chim kawg nkaus hais tias ua li cas nws niam nws txiv lawv tso nws puag thaum uas nws muaj hnub nyoog 3 lub xyoo xwb, es nws nrog niam dab laug lawv nyob los lawv tsis hlub nws. Zaum no nws los yuav nws tus txiv lawv haj tseem muab nws tso lawm thiab, es nws los yuav nws tus txiv uas yog tus kwv lawv muab coj los txi ntawm no haj tseem yuav ib tug niam yau los lawm thiab. Nws yeej tsis pom qab yuav ua li cas li, nws cia li ntsia ntsia cia xwb. Thaum lub sij hawm lawv mus ua tus txiv ntawm no rooj tshoob, lawv haj tseem hais lus sab tsis tshua tau nws li, tseem hais tias kom koj mus ua los peb tus niam tais ntsuab rau tus nyab yau ntawm no na. Nws thiaj li hais tias kuv twb laus laus lawm es kuv twb tsis phim yuav mus ua nej tus niam tais ntsuab, es nej mam nrhiav ib tug mus xwb os. Sij hawm ntawd nws lub kua muag yeej poob nthav, lub siab tsis hais, lub ncauj tsis hais, los lub me siab yeej quaj twj ywm cia xwb. Nws thiab nws tus txiv uas yog nws tus niam yau ntawd, lawv haj tseem mus ua tshoob los txog. Sij hawm ntawd nws tus niam yau thiaj li hais kom nws tus txiv mus ua ib lub tsev rau nws mus nyob nws. Ces nws tus txiv tseem mus ua tau ib lub tsev, ces nws mus nyob nws lawm. Nws tus txiv yog ib tug txiv neej tsis tshua ncaj ncees, yog ib tug txiv tsev tsis tshua ncaj ncees rau ob tog. Nws hlub ib tug tseg ib tug poob kua muag. Thaum nws tus txiv yuav tau niam yau los lawm ces haj yam tsis hlub nws. Nws tus txiv mus pab niam yau ua teb, yeej tsis pab nws ua teb, tsis pab nws tu nws tej me nyuam. Thaum nws tus me tub Tsim Nuj muaj 18 lub xyoo, ces lawv thiaj li tau mus yuav ib tug nyab los rau tus me tub Tsim Nuj ntawm no lawm. Ho tus tub yau uas yog muaj nrog tus txiv tshiab no, Thaum ntawd tsis muaj txoj moo, nws tau txais ib tug kab mob, ces nws thiaj li tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Tus niam tsev ntawm no, nws tseem hais rau kuv hais tias nws tus txiv yog ib tug tib neeg siab phem heev. Nws thiab niam yau nkawd yeej nyob tsis tshua sib haum, vim tias tus niam yau ntawm no yog ib tug tib neeg tsis tshua ncaj ncees. Nws tau dab tsi los nws yeej tsis qhia niam loj, nws ua dab tsi los nws yeej tsis xam txog ntawm niam loj li. Tej yam uas nws twb muab ua dhau cai lawm los nws haj tseem hais tias nws yog tus zoo nkaus nkaus xwb. Ua rau tus niam loj los nws yeej xav ntau hais tias nws twb yog tus yau ua cas nws tsis nyoo tus loj li. Sij hawm ntawd tus niam tsev uas muab zaj dab neeg no tuaj nws quaj quaj kawg nkaus. Thaum ntawd nws tus txiv tsis hlub nws lawm, thiaj li sau siab sau ntsws mus nrog tus niam yau ntawm no ua lub neej cuag nkaus li yog tug kam tug xwb. Tus niam tsev muab zaj dab neeg no tuaj nws tu tu siab kawg nkaus thiab nws quaj quaj kawg nkaus. Nws thiaj li tau muab sau los yog muab hais ua ib zaj dab neeg tuaj rau kuv Ntxhee Yees Yaj muab hu los yog muab hais rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, cov phooj ywg sawv daws nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube no tau mloog ua ib ke thiab ua kev kawm los yog ua ib txoj kev xav thiab ua ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no xwb. Tsis tau los muab hais coj los cem leej twg coj los thuam leej twg. Txawm hais tias kuv tus Ntxhee Yees Yaj no muab hais tau tsis zoo, tsis tau zoo li tus niam tsev ntawm no lub siab xav los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Yog hais tias zaj dab neeg ntawm no leej twg nyiam no thov pab like thiab share thiab tiv tam rau kuv nawb. Ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua.